Hello everyone, this is Let's Speak English with me, Habteab. እዚህ መደብ ትምህርት ቋንቋ እንግሊዝ ንተዛረብቲ ትግርኛ እዩ። Today we are going to see tenses. Tenses are the way we talk about time. By time we mean the past, the present, and the future. ሎሚ ካብቲ ቅድሚ ሕጂ ቀርቦ ዝቐነኹ ቪድዮታት ፍለይ ዝበለ ኣብ ግራመር ናቱ ኢና ኣብ ግራመር ከዓ tenses ዝብል ክመሃር እየ። tenses ንብዙሓት ሰባት ኣዝዩ ኣጸጋሚ ከም ዝኾነ ይፍለጥ። ሎሚ ነቲ ኣብ tenses ዘለኩም ፀገም ሓንሳብ ንሓዋሉ ብዝኣለ መገዲ ነቶም 14 tenses ሓደ ብሓደ ብንጹር ክቐርብ እየ። መጀመርያ ግን እቶም 14 tenses ዓይነት እዮም። ብሓፈሹ present, past, future ዝብል ሰለስተ ዓበይቲ ክፋላት ኣለዉ። ነዚኦም ከዓ ነብሲ ወከፎም ኣርባዕተ ዓይነታት tense ኣለዉ። present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous ኣርባዕተ ምስ present ተኣሰሩ። ምስ past ልክዕ ከምኡ ኣርባዕተ past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous ምስ future ካልእ ኣርባዕተ tenses ልክዕ ብተመሳሳሊ መገዲ። ስለዚ ብድምር 12 ኣብ ርእሲ conditional tenses ኣለውና። እዚኦም ከዓ ክልተ መልክዕ ኣለዎም present conditional and perfect conditional። ስለዚ ነዞም 14 tenses ሓደ ብሓደ ክነቕርብ ኢና። እቲ ኣቀራርባ ከመይ ይኸውን? ኣብ ነብሲ ወከፎም ኣርባዕተ ነገር ክንርኢ ኢና። መጀመርያ use ጥቕሚ ከመይን ኣብ ምንታይ ኩነታትን ንጥቀመሎም። ካልኣይ formation ብኸመይ ይህነፁ እቲ ንዛረበሉ sentence ብኸመይ structured ይኸውን ወይ ከዓ መልክዕ ናይቲ sentence። ሳልሳይ compare ኣብ ትሕቲ ዝብል ኣርእስቲ ነቲ ዝዛረበሉና tense ምስ ናይ tense የጋግየና ብኸመይ ከነፅና ንፅርሕ ይብል ክልተ sentence እንዳወረደርና ንመግለፂ ኾኒ መወዳእቱ ከዓ ቴስት ኣብ ትሕቲ ዝብል እቲ ዝተዋህበ ትምህርቲ ማዕረ ክንደይ ተረዲእና ኣሎ ነብስና ንፍትነሉ ሓደ ክልተ ሕቶታት ምቕራብ ይድምኑ። ብኸምዚ ኣገባብ ነዘን 14 tenses ሓደ ብሓደ ክገልጽ እየ። መጀመርያ present simple. We use present simple to express general truths, universal truths or facts. ተቐዳማይ function ወይ ጥቕሚ ናይ present simple ሓፈሻዊ ዝኾነ ሓቂ ወይ ዩኒቨርሳሊ ዘይቅየር ነገር ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ኣብ ዝኾነ ይኹን ግዜ ኩሉ ግዜ ሓቂ ዝኾነ ነገር ብፕሬዘንት ሲምፕል ንገልጾ ወይ ከዓ ፋክት ንብሎ ነገር። ፋክት ማለት ሓቂ ሪያቢልካ ትፈልጦ ነገር ማለት እዩ። ኦፒኒየን ዘይኮነ ዘይካተት ነገር። ንኣብነት ብጠቕላላ ክንጅምር the sun sets in the west. ፀሓይ ብምዕራብ ትዓርብ። እዚ ዩኒቨርሳል ትሩዝ እዩ። ከም ተቐዲምልኩ ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ኣብ ዝኾነ ኩነታት ኩሉ ግዜ ዘይቅየር ነገር። grass is green, gold is expensive, he is a man, she is a teacher. ኩሎም እዚኦም ብሓፈሹ ሓቂ ዝኾኑ ነገራት ወይ ከዓ ዩኒቨርሳሊ ጀነራሊ ትሩ ኢና ንገልጾም ነገራት እዮም። ካልእ ናይ present simple function ንሓደ ኩሉ ግዜ ዝደጋገም ነገር ወይ ከዓ ልምዲ ወልፊ ንብሎ ነገር ወይ እውን routine schedule ኩሉ ግዜ ዝደጋገም something that repeats itself. Let's see, he plays football, she drinks coffee. እዚ ኩሉ ግዜ ዝደጋገም ነገር ኮይኑ ወልፊ ወይ ብልምዲ ዝግበር ነገራት ኣብነት I smoke cigars, they drink alcohol ከም ዝኣመሰለ ወልፊ ዝገልጽ ነገር ወይ እውን ሩቲን ማለት ናይ ግዜ ሰሌዳ ኮይኑ መዓልታዊ ወይ ሰሙናዊ ኣብ ዝተወሰነ ሰዓት ዝፍጸም ነገር። Let's see an example. We start class at 9 in the morning. The flight to Asmara leaves at 8 o'clock in the morning. እዚ ሩቲን ወይ ከዓ ስኬጁል ንብሎ
ስለዚህ schedule ክንገልጽ ከለና ሁሉ ጊዜ በpresent simple ንጥቀም ማለት እዩ present simple ኩሉ ጊዜ ዳግም ነገር ንገልጸሉ ኢልና ማዕርፍ እንደ ዳግም ግን አይረየናኒ እቲ tense present simple ተባሂሉ እቲ ዝፍጸም ዘሎ action ኩሉ ጊዜ ዝፍጸም ምዃኑ ንፈልጥ ግን ኩሉ ጊዜ ከለና መዓልታዊ ሰዓት 5 ጊዜ ብሰሙን ነዚ አይገልጸልናኒ ስለዚህ እዚ ምን ትኽበረ ምስ present simple ንጥቀመሎም ኩሉ ጊዜ adverbs ኣለዉ ይብቃ adverbs of frequency ይባላሉ frequency ተደጋጋምነት ማለት ነው adverb of frequency ኻ ነቲ ናይቲ action ተደጋጋምነት መዓልታዊ ድዩ ሰሙናዊ ድዩ ኣብ ሰዓት ድዩ 2 ሰዓት ሰሙን 5 ሰዓት ሰሙን ዝብል ነገራት ዝገልጹ ወይ ዝርኢና ቃላት እዮም So let's see adverbs of phrase. Adverbs of phrase describe how often something repeats itself in a period of time. Always, usually, frequently, sometimes, rarely, seldom, never ፍጹም 0% እንደገና ነዚያና ፐርሰንትስ እንዳተና ክሪና I always read books. I usually get up at 7 in the morning. I sometimes get up at 6 in the morning. She never reads any books. Always meet you. Never can zero meet ፍጹም ማለት ነው በቶም ካልኦት በደረጃም አመንጎሎም ክልተዚኦም ይርከቡ ሕጂ ፎርሜሽን ንርኢ how we form present simple እቲ sentence ብኸመይ structure ኮይኑ ብኸመይ ተሰሪዑ ኣሎ ዝልክሪና form ናይ present simple subject plus verb 1 subject plus verb 1 verb 1 ሓደ ዓይነት verb ነቱ ኣብ ቋንቋ እንግሊዝ ሓደ verb ሽዱሽተ መልክዓት ኣለዎ ካብ ሽዱሽተ መልክዓት እዚ እቲ verb 1 ዝበሃል ወይ ከዓ እቲ bare infinitive ንጥቀም ኣብ present simple let's see some examples I work we work you work they work ing ከይተወሰኸ s ከይተወሰኸ ed ከይተወሰኸ ዝኾነ ነገር ከይተወሰኸ እታ ቤዚክ መልክዕ ናይ እታ verb work ስለዚ እዚኣ ንጥቀም ኣብ present simple ብዘይካ ምስ he she and it ብዙሕ ግዜ he she it ዝብሉ ንሳልሳይ ኣካል ዘመልክቱ pronouns ዝወስዶ verb ቁርብ ፍልይ ይብል እዩ I work እና he works s ይውስኽ she works it works ስለዚ I we you they ክኾን ከሎ simple form ናይቲ verb ወይ ከዓ verb 1 ንጥቀም he she it ወይ ሳልሳይ ኣካል እሱ ዝብል ወይ by name ጠቂስና John Helen ክንብል ከለና verb s ንጥቀም ስለዚ ኣብ present simple verb 1 bare infinitive or verb s እቶም ሽዱሽተ መልክዓት ናይ verb ዓይነት እዮም ንዓም ቅድም ዝዘርብ ስለዚ ካብቶም ሽዱሽተ ኣብ ነፍሲ ወከፍ tense ኣየናይ ክንጥቀም እንዳረኣና ከይድና ማለት እዩ ኣብዛ ቴብል እዚኣ ንሪኣ verb 1 bare infinitive bare ማለት ብዘይ barefoot ንኣብነት ብዘይ ጫማ ጥራሕ እግሩ ማለት እዩ bare infinitive ከዓ እታ infinitive ወይ ከዓ እታ ናይ verb ዓይነት ብዘይ ing ብዘይ s ብዘይ ed ብዘይ ዝኾነ ወሰኽ እታ basic form ማለት እዩ ኣብነት play verb 1 played verb 2 played verb 3 ኣብ ገለገለ verbs ኣብቲ regular ዝኾነ verb 2 and verb 3 ሓደ ዓይነት መልክዕ ኣለዎም ከምዝባለ ኣብቲ irregular ግን ይፈላለዩ ንኣብነት ኣብዛ ካልአይቲ ኢና write verb 1 wrote verb 2 written verb 3 ዘዩ verb s ኣለና ራብዓይ
verb s plays writes نتا basic form s تراح لوصي أبقى s أبقى es the detail ده حرف رينا حمشيتي ملكعناي verb جران يبقى ويكا verb ing playing writing تشجيتها infinitive with to تا infinitive زولناتا basic form كوينا جن تقدمي أتو زلوا سلازي شدش تملك على play played played plays playing to play write wrote written writes writing to write بهال ملك كله ناي قوانق انجليز verbs شدش ملك على لذا present tense كان شدش تنقل تنتقام كم تقدمي لكم I you we they verb 1 تكام third person singular he she it ويكا سالسي أكل مثلا أنا يزيل اسمنا سالسي أكل طيسنا عن ذلك كلها place writes لما نأتي verb s نتكامل now let's see how we change this present simple form into negative and question ألوتاون وألوتاوي ملء حساباتنا حتى بخمين مثل It's very simple in this case. In present simple, we simply add do not after the verb. I like coffee. I do not like coffee. We enjoy driving. We do not enjoy driving. You speak well. You do not speak well. They like dancing. They do not like dancing. كم تقدم الكو third person singular he she way it كونكولجن or if you like to do does verb s مالتيو he likes dancing he does not like dancing she likes dancing she does not like dancing it likes dancing it doesn't like dancing لكن do not does not نتكلم إتعدام سألين كومودي في جملة خنصرانا فلا يخزاب زيه he do not like do not we don't say do not normally we say don't do is not connected كونكولا abbreviated يحصر تمس نتكلم قال نمسي واحد instead of do not we say don't I like coffee I don't like coffee We don't enjoy driving. You don't speak well. They don't like dancing. So instead of do not, we say don't. Do and not connect together. What about question making? حتو تاتك. A present simple حتو نزرح. أبكر متسنتس do مساعد رحي. I like coffee. Do I like coffee? We enjoy driving. Do we enjoy driving? You speak well. Do you speak well? Mr. Person, he, she, wait, konkolha, does, nitkam. He likes dancing. Does he like dancing? She likes dancing. Does she like dancing? It likes dancing. Does it like dancing? لازم حزيرو does أبكن تسنتس موسخ حتى تنسرح أب simple present tense present simple مش متأكد قاقين آخر نزل النمرايح جي زم سعو حتى نراي Which of these two people is a football player and why? 1. Ronaldo is playing football. 2. Thomas plays football. كانوا في السنتنس أين أيو وي رونالد دوس توماس أينيتن اكتتكسر لسب تسوات هيكو عشو مهانو كتحبر ويكتمل كتخير انتيلنا حدا واحد نرأيان رونالدو is playing football the present tense هيكونا present simple هيكونا present continuous present continuous كحج ندانا نيو زفت سمزولا نغايز غالز لذي حجي يتصواش لذلو تسوات هيكو عشو هيكون غالي توماس كن he plays football
كل جدي همزة كذي كاب توماس رونالدو توماس تصادق وصحون كم زخل تعبر أبريد في اللي أنت tense قال احتون رأي which of these two sentences is correct 1 she speaking 2 languages 2 she speaks 2 languages كابلن كلتا sentence حنت جيجا حنت أناتيا which one is correct which one is wrong she is speaking 2 languages sentence تقدمت present continuous تخليت present simple she is speaking she speaks كابل خلطت أنا يب تدقق من اثنين حنا قاعد كل جيهم في السنة قلت أنا حجي لا صار نحن زفت سمزلوا نقدر درينا تقولنا تقدمتي حج في السنة تري تخليتي كن كم تعرف بالنا تدقق من اثنين حنا كل جيس في السنة present simple تخليتي لذي تقدمت ترى حج في السنة هنا she is speaking now can she speak 2 languages at the same time no she is speaking تلنا 2 languages she is speaking she can speak only 1 language حدا وان حدا عم قرأ حدا بدخل حدا عم ياخذ زار بدخل حدا ثلاثة قدامي دقيقة she speaks present simple she speaks 2 languages كلتا عندنا وقت زار بدخل بحافة شو this is present simple and which is correct نمودة حنت حتون رأي present simple مسكالة tense نمودة what is the difference of the following 2 sentences إذا نسأل هالتا sentence وكتاب ملاحظات تايف للين he works for Niala Hotel he's working for Ambassador Hotel هجي نيالا هوتيل Ambassador Hotel مهاني كونن he works هذا كل إنجاز في السنة نجار تدقق من نجار إلنا لذي he works for نيالا هوتيل السبزي نيالا هوتيل صرح نياي he's working جزاء مهاني ملك dialogue ملك نرايو where does he work he works for Niala Hotel but Niala Hotel is closed now yeah for now he's working for Ambassador Hotel أبزي نيالا هوتيل قام سرعو مهانو Ambassador present continuous كم هنقول جزيء أبزي سرح له جزاء مهانو يرئي مالتي finally try let's try the following questions زم سمع تنفتن هجي here are the answers okay I hope you have enjoyed today's lesson present simple as you نتصير لكم كون تسفى قبر إذا ما دب طعمه يترايكمو like subscribe and comment مبار أيتامو أنجليز ممهاري لمين تلو معرضهم share مبار كا تتكم تخونو حقزو that's all for today bye bye